Debata ni na sinomba ni ompumuna di bariba Jordan. Didok si Josua, alai anggo ahu rap dohot donganku sajabu, ingkon Jahowa do oloannami. Pillit hamu ma sadari on. Manang na ise do Debata na naeng sioloanmuna? Didok bangso Israel i, ninna bangso i ma tu si Josua, Jahowa Debatanta i do naeng oloannami, jala soarana i do naeng tangiangannami. Ingkon do kesetiaan di tonga-tonga ni parngoluanta. Ingkon do haunduhon, pangoloion di sudena rumang ni parngoluon di tonga-tonga ni ngolunta on, di tonga-tonga ni parrumatanggaan.